Tuni Center Church Pastor pa chang vo ding, chang deng ding kahi ve. Ahung lou lai jong um in, mi hijat hi kahi tauve. Reverend T.H. Touthang chang deng ding kahi ve. Amau ho. Alim lomna hung kon hi ama hi. Hiti kabol lhon e, kanu lampa ta hin. Alou hi amin pu hi ama ai bou ve. Ahivang anei kei kei. Atong ama hin. Achu tunia hi. Atoh ga, kanu lampa toh ga hi vet nu hi. A result kiphong de tunia hi. Chu chu ahin, amani hi, kanu lamte ni hi. Natong mi mong mong ahi lhon in. Gal le tol a hung jamdoh lhon le. Natong lou a um lhon chu nom kasa lhon poi. Lalboi ja hi, ahithei ahile te ahi. Kaga tao uva ahile ama jong hin. Hung phal tah in. Nakilho ding ahi anti. Chua chu amani jong chulai lou lho ding kahin seilut doh lhon a pat na hi. Kam alungthim lhon a, kipana khat anei lhon in na. Amani kipa thanop chu keini jong kakipa kathanop lhon ahi jeng. Tuni Pathen jal. Hiti chun chiu tin tuin pi jong le in atoh patna ding uva. Houbung secretary pan jong asei nom um jong le sei tin taona mang dingin ama kahin ngansi na hi. Chapang ho, isuboi thei ho ngen hidam kati ahin, hinla, natong thei cheh. Aneh lama jong hat cheh, natoh lama jong hat cheh ngen hiuvin, chapa me. Hinle, thanom tah in, picnic dan in gel u tin na, kinganse to lou helin. Ei, mi tam val ve tiu tin, kinganse to leu hen, toh ma chal dih lou ding ahin. Hichun, kona ihung kon tauva le kipah thanom tah in, gim khom u tin, chol khom u tin, lhah lam teng jong le kipah thanom a. An kong iso khom diu chu. Ai kitep nau hin tin. Phat ho jouseu, toh ding tham ding ho jouseu Pathen henga panpi thumna keiman taona hin taute. Ngailutna sangpen a, ei ngailu. Loupina le pachatna, choina le jabolna nangma kahin peuvin. Tuni nikho kimanchatna ding vang lhagao in khat cheh nei peuvin tia. Na phattheibohna le na kithopina ngaicha a, ihuhhingpu ka Pakaiu Jesu Christa mina katao ahi. Khai, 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 clip le lu, clip. Phai. Khai la lim lo na thiam a, tang ka tu ka eu siang si gam ta. Cha bong noi ka don lung sit sit to. A tui di dan hi. Ha? Tui tui don di. Khang ni. Don tang ma la. Ka lo la pe, ka lo la pe. Mi hel le. Sikli na don dam, maza na don dam. Ka don thanom khat cham he. Ka so, i ti. Hai, a lei li ma toi jeng ve. YouTuber ho jong. Akisai ta. Mi hijat. Khai, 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 gol hang, suan tian, suan tian. Forson. No, no, ta ka ba line Forson bang. Kana kai ji. Changvoh chu kipan tan. Tua hi first round. First round a lut ho ahin. Next round tin le keiho ka lut diu ahi. Tua hi goal ho lut u e, goal ho. Next round hi hung nasa cheh ding ahi. Bora tu ho jong kiu a kigol uvin. Langa next round a kei party ho. Ding ahi. Pastor pa jong kong son le jengin. Tua hi party. Party khat in langa hi. Aset kit na, alhoh kit na chi. Chaina teng le lang hi kan voh diu hi. Tuni hi. Pastor pa le nu lam pa lou. Kibol hen nasa mong mong e mi hi. Gari ni. Laiya. Auto khat toh pickup ahin. Langa khu auto khat toh pickup. Auto ni toh pickup khat ahi. Sa hi ka pu diu hin. Hai, hai, hai. Kisit lheh jeng uvin. Mission secretary pa jong hi. Mission secretary pa jong kisit lheh jeng e. Video kap jong phamai ham, akichol a, kichol ahi bou ve. Video la ho jong akichol a, kichol ahi bou ve. Apu ho jong. Hitia to ho jong chol a. Video kap ho jong chol. Hitia hi ka. Hitia hi ka kivaisat jeng u hi. Tuni hi gari hi. Auto thum toh pickup ni. Lou ching khat ka voh u hi. Tua hi pol khat chu kichai ding kon ahitai. Kiphul hung kichai chai kit na le. Achung langa chu. Hi kin khian kit ding ahin. Amun, amun a. Atou chet chet jeng ve. Changvoh chu tunia dingin kichai ta. Changvoh chu akichai tan ahi. Photoshoot phat dan hi langa ho. Voh chai u le. Langa ho hi. Photoshoot. Ye, lang jong, lang jong, lang jong. Lang jong hin via vo. Lang jong hin via vo. Amial si ni. Photoshoot amaho lim kikap ma hung ve he. Tua hi. Phul ju, changkong ju don u he. Phul ju, phul ju. Ai, gollhang ho. Sa, mang. Ita nu ha. Ka kot ka sem uva. Lam kan jot diu tan ahi. Auto thum i nei uvin. Gari neo li nei uve. Ya, gari neo thum li. Akipu thei thei kipu ding. Gari lena auto a to i thop kit ding na. Houin mun lhung phat phat te bon cha kai ven. Ani ne so kai ding. Ne chai chai le i kikhan ding. Ready sa ta chu i ngau ta chu. O loupi pen, ei ngailu, ka pau deitah ka Pathen u, ei na lungsetna, na phatthei bohna te ho. Tuni in, ka natohna uva kisuhkhahna, kitohkhahna umlou helin Pakai, chol le nangin, ka hin tong thei uvin, ka chai thei tauvin, ka kipah uvin, kipa thu seiyin, Hallelujah tin nang ka thangvah uve. Pakai hatchungnung Pathen, tua in lam kile ding ka hi tauvin, ka kile teng u jongle nangma lhonpina ka ngaicha uvin. Na Lhagao Theng nei pui uvin lang, nei panpi uvin lang damsel a, houin mun ka lhun uva, Tahsa hina ka cholnau ka nannau a, ankong ka sokhom na diu va jong, na Lhagao Theng nei sokhompi kit uvin lang, nei umpi ding uvin tin tu lou ka hin jo toh kilhon a, ka kipatdoh pon uva, nangma thangvahna hin pe a, hijeh a dinga hi, ei huhhing hatchungnung ka Pakai, lungset them Nazareth Jesu mina ka tao ahi. Let's go!